West Karbi Anglong Hamren Rongsopi District Hempialong Hamren Subdivisional Civil Hospital Kidamtang 1983 pen ki kim hem ke ban tacticalar non district hospital se ka chalanga hem kimi ki kim petang ponlo la solong kinang je son cheklo jon su selo kisi kedang sedami kang pupe rega jok rara phan thedunga ke sung non puta ke jok avidetlo pusiba tumi Hamren Rongsopi along det pipen Independence Day ke talon se ka chalanga sai hem anparta Hamren District Jail ka humri damhud pherang ki aphan pangrum lakhai koi baithalang soil APHLC mai phu Bikram Han sepen lamthi jaitika la penisia company bangke Godrej lo la bangso company aphan Karbianglong Autonomous Council atung palm oil plantation amen pen alang litum phan NOC pidet lo la bangso NOC ki PG aphan ilitum phan public hearing to ho public atum phan pre prior informed consent isi mane rat aphan kapachini me aprang pen bu kala bangso bang ilitum phan council pen thang danang pachini ne pijo arlu pen alang litum NOC pidet pen non Patanjali lapen Godrej atum phan non palm oil ke klemi phan ajakong pidet Lazon Haktasi Legislative Assembly constituency hini ke thakpon amri pen rongkhang ke thakpon along rongkhang alesia long kichi ke bia khai ke ongmuna ga jok karbia khai si minority nang chaman thu detlo la solong karbia khai pen kidlik ke haidun je phan ke thedunga kisung dolo puta jaitika Karbianglong rat phan pachini thungchung bang lalo ilitum West Karbianglong bangke delimitation ke do pen ajok LAC mate MLA sit longni mate enghoi hini tum longpon lo amri tu longpon lo lapen ihin bangke rongkhang bangke non ilitum Karbiatum lapen tribal atum bangke modern electoral politics along bangke lake kachidan dunja jakong paveder lo kapa vedera jok bange ilitum manghume me lapen matha me thangjang lo athema ilitum Karbia purkemo history lang lo tangte rongkhang henlo halapu palm oil arong ki im amen pen adani pen Godrej company ang pan pen ke pawang pen thedunga kisung kachitong nang jia puthak Bikram Han sepen lamthe ke jai pachini pon kim hospital asinon ke a building mata condition avi pin lapen dak kaprek awar site avi blood bank ta awilang lapen kupipini ki test ji aphan ECG tong ho ultrasound tong ho lai hui tame ladak awar sai avi kitame non isi birta ke me bangke lahenlo dak elitum non ke civil hospital pe non ke district hospital kim tanglo patang edlo lapen elitum ke lang damat tengke hospital arlo equipment kaduk kawi se ke langi phan anta ready lo all set up doctors ta dolo kawi doctors ke tu wan sunang po lapen dak ECG penseng lo kaprek test aphan tame dak do edlo ready lo sitame non chiklo ejot Hamren pen Chandra Singh Ronghang report KTV News